Tabe'. La takaburu' dolo te nene'. Ta mane sule sirampun-rampun inde, oh, tarampak. Yo, da' tapasule. Di la takaburu'. Ianna serupa takaburu' doki, da' taparokkoi saba' la massambayang ki dolo tamane. Parokkoi inang kapelayoanna inde, inde dipakaburu'. Awas limammi nariti. Baca apa nama to, mata to, to, mata. Berdoa dulu. Tutup mi. Ta massambayang dolo tamanena Puang, te nene' lako Puang Matua. Iamoto ta parapa'i tu penaanta dolo, ta massambayang. Puang Matua Ambe' to tumampaki lan suruga. Indemo kanto kaburu' totemo. La kianna marampa' te batang rabuk. Kisorong tama limammi, kumua na kamu umpoissanni. Susi kamu umpoissanni tuona, kamu duka umpoissanni tu kamateanna. Samarirannungki kumua, kasaeanna Puang Yesu ma'penduan, la umpamalimbangun mintu' to mate, kamu dukamo la umpamalimbangunni te indo' ba'tu nene' kipakaboro', ammi solanni tama inan sode-sodeammi. O Puang, pabatta'kanni tu mintu' torrona, denno upa' duka do, o Puang, ke nalambi'kan allo kamateangki, la sitammukanni lan banua kabusungammi, sia banua kamasannangammi. O Puang Ambe' mamase lan suruga, pakatanakan tu torrona, sia panganta'mi tontong kirannuan. Solanni, o Puang, palanni lima kuasammi, angki tontong pada-pada lan sangammi. O Puang, iamo te tu passambayangki, ma'tete Puangki Puang Yesu, iamo oto'na katuoan kamalimbangunanna mintu' to mate. Amin. Kami balaku satu itu, mana? Yo. Pindah, pindah dulu, nah, pindah dulu. Pindah, pindah kau, nak. Ini si ketujuh dah, weh. Ada itu tutup namanya tertutup. Konda, konda. Nah, konda nasang bener, ah. Ini kata lah. Ayo lah. Iya. Eran ini. Ya, kento dulu, ya, kento. Ya. Parokko eran. Ya, parokko eran, ya.